All right, we're live. You're doing a bit of a, just playing a game. Answering all you, because I have this quest right here. To earn 3 million yen. And that's kind of freaking boring. So I'm just gonna be playing the game. Slowly earning it. Alright. I'm enjoying this game a lot so far. I think I actually like this more than the other Yakuza games. These give like 2 million, it's a lot of fucking money. But I have no clue where to find these pictures. I'm missing like 2 of these cats as well. Don't really want to look it up. I could do some of these. Maybe some of these pay quite a lot. That's not too bad. I guess I'll head over there then. Let's follow it.
やってみろ。どうした？俺の番ね。とっておき。やめんな。
いらっしゃいませ。ごちそうさまでした。ありがとうございました。Buy my PS5. Eh? Me? What does that even mean? Yeah. What does that mean?
Yeah. Wooden mountain. I'm sure I have some. Oh, yeah, some wood. 34 now. Alright, cool. Oh, we find it. Canoodled? What? さ、片付けるかね。やるか。手加減しねえぜ。あれ、is a slick man。私の番です。Grease man。はい、離れてきなよ。逃げるなら今のうち。やってみろ。ちょっとおとなしくしてて。かかってきなさい。見せてやるよ。かかってこいよ。やけくそだ。あれクリスマス。これで。やめるなよ。危ない。やめんなよ。おい来た。やめるなよ。やんのか。とっておき。なおなっていたい。まだね。来なよ。やめるなよ。熱い。やめて。Moisture time. Oh no. Why'd he bleed? Why'd he bleed? What was that? Oh my god. Kinayo! Totte okina! Itaime ni ara yakeda! Oh my god. Hoi kita. Mite ro yo. Yakeru yo. Sarte. Oh my god, he's anxious as ever when he's having attacks. Okay. Fine. Grease man is dead. Motivational headband. Doesn't motivate you to do it. I have two.
two of them. Go over to help this guy out. I still have no clue what those Telegraph Clan crests were for. そうだね。暴れ。やってやるぜ。私の番です。なめんなよ。やってみろ。かかってこいよ。やってやるぞ。くらえ。外さないよ。うるんな。私が相手です。任務完了。As a new SOS quest available, I'm close. I've only got 560. A free fucking million. I don't know how I'm gonna get that kind of money. Yes, I've heard.まだあの凶悪犯。こちらもパトロールを強化しているのですが。何か事件でも。彼のせいで川が。いやいや、さすがにそれほど。ともかく一刻も早く。Alright, what's going on then?凶悪犯ってタッチションするやつか。まあ迷惑では、あの警官も悩んでるみたいだし、あの ありがとうございます。ナイス。それでは。なあ。
that's another rescue mission. What the fuck? Is that just like a fucking caveman or something? Who is this guy? What is he wearing? $50,000. Nice. Invested bank. What the fuck? Why did I get so much fucking XP? What? What happened? Okay. Is that the homeless man who I beat up? Everyone fucking leveled up like 4 times. What the fuck? Mm.
任務完了。So I have to look out for this homeless man. Jesus. Still nowhere near to actually continue the main story though. Sub-story. I mean, that's the guy who was building the bookshelf. I know, this guy was gonna eat his crayfish. Guys over here. Judge them by their posture? I don't fucking know. Which one looks like he's pissing? I think. Yeah, it's him. Is it him? Oh. Actually, it's him. Yeah. Oh fuck, he's gonna piss on us. Kiss wizard. Oh my god. Oh no. さあ、おとなしく捕ま。いやー、春日さん。まあな。しかし、またなんで。大自然に解き放つ解放感と、あっけなく流されていく切なさがたまんねえのさ。わかるだろう。全くわからん。さあ、あとはしょっちゅう。ご協力感謝します。おかげまた何か怪しいじほら行くぞ。ふう、一件落着。そういえば俺いやちゃん。To get money, I guess I could go and do management. It's boring as fuck. Oh my god, there's so many of
I'd want to go to. City's shit hole. Is this part of it? Green water. Oh, on this guy. You got enough courage? What do you say? Was it confidence, I think? I don't remember. Maybe I have some items on me. Base attack for片付けるかね。私の番ですね。ほれほれ。ダメだ。よし、行くぞ。どうするかね。 Dark Sweeper. What? Come on, come on, come on.
ほら来いよ。逃げるなら今のうちだ。やってみろ。かかってきなさい。俺の番ね。さて、悪いニュースがある。え？なんか始まった。って言われたらどっちから聞く？海外ドラマでよくあるやつ。私は悪いニュースからかな。嫌なことは先に終わらせたいから。俺も悪いニュースからだ。後味悪いのは勘弁だからな。俺はいいニュースから聞くぜ。好きなもんを先に食うタイプだし。それで足立さんのいいニュースと悪いニュースって何なのよ？いいニュースはみんなのことをまた一つ知ることができたことだ。悪いニュースは？この話にはオチがないことだ。無駄な時間過ごしちまった。Oh my god, there's more of them.Never ends. Where are they all coming from? Go away. God, what is this guy wearing? 一仕事すか? What's he wearing on his back? He's got like a tank of milk or something. 加工物しろ! やられたもんだ。私の番ですね。ペンデミシス。やめんな。ほら、これやめんな。やめんな。避けられるかな。俺の番だな。やってやるぞ。やめるなよ。痛い目に合わせますよ。くらえ。弱ったら死んでもらう。おい、来た。かかってないよ。どうするかね。私が相手です。やるのか。来よ。ははん。かかってくれよ。ザキヨーヨーやろうよ、やろうよ。Oh my gosh, it's just a very simple thing. Oh! かかってきなさい。今のうちだ。行くぞ。さて、プレゼントだ。やめんなよ。来いよ。ちょっとしんどいな。やってやるぞ。やめるし、来なよ。見せてやるよ。やめるなよ。逃げるなら今のうちだぜ。俺の番ね。痛い目に合わせますよ。ピジョンストーム。とっておき。うっとめきた。よいしょ。うっとめきた。なんだこれ。なめんなよ。出ろ。くらえ。死んでもらう。私の番ですね。外さないよ。ほら来いよ。わかったのじゃ。立て直さねえと。カモカモ。スタリンケ。立て直し。ダメつけるね。かかってきなさい。してみろ。行くぞ。
調子が、これで元通りだ。 Give us a 5-star review. 任務完了! Oh, what else could I do? I could do some dragon card out of that. That's all. あやみくんは先輩がいないと何もできないよね。第一、ガイドが道。すみません。緊張しやすいんだかなんだか知らないけど、次お客さんを困らせたら次が最後のチャンスだからね。 思い詰めてるみてえだけど、随分とでかい声で怒られてたからちょっと気になっちゃった。確かガイドとか言ってたな。はい、中、私最近上京してガイドになったんですけど、他の新人の子はみんな緊張しないでうまくやる。いつも先輩がサポートしてくれてたんですけど。それで さっき、はい、そいつは大変だな。大変なのはそれだけじゃありません。実は次の回に私の両親が参加するんですだから失敗はしたくないんですが、先輩のサポートなしじゃ絶対。そいつは困ったな。なんだ、次の中華街ツアーの私。俺が無理は承知でお願いできないでしょう。助けるって言っても 私がツアーで回る場所をあらかじめ説明します。もうお兄さんしか頼れないんです。もちろんお礼もします。仕方ねえな。お兄さん、初めてお会いしたのに親切にしていただいて。あやみか、よろしくね。春日さんですね。早速ですが、ツアーで回る場所の解説をしますね。写真。では、よろしくお願いします。 これが中華街の入り口となる。この立派な門は、廃坊と呼ばれる。廃坊か。この廃坊には、赤い竜が守護神と門から、中華街が平和である。赤い竜か。中華街って、赤のイメージがありますよね。ここは中華街の中でも、名店が軒を連ねる通りでございます。私たちがツアーで行くのは、青い看板が目印の肉まん屋さんです。 そのお店の名物は、ウルトラ爆盛りスーパー肉まんです。 すごい名前だな。
んとその肉まん、とってぜひ春日さんも食べてみてください。ついに最後のスポットです。こちらは中華街の食を司る神様と言われているサンラートンの像です。サンラートン、サンラータンの中に入っている豚だからサンラートンなんだそうです。へえ。このとっても可愛いサンラートンに、なんとサンラートンの右耳を4回撫でて中華街を出ると、中華街を出た後も右耳を4回、右耳だけちょっと塗装が剥げてる。よし、これで一つ、なかなか難しいな。でも両親には私は準備がありますので。わかった、じゃあ、取れた取れた。虫取りなんてガキの頃思い出すぜ。何かに役立つかもしれねえし、持っておくか。もしもし。お、見つけたぜ。 Just one more and I'll get 1 million there.行くぜ。どけ、花の道だ。
んちぎってやるぜ。Do I get any money for doing that, or what? Maybe like 2 million, please? 2 million yen for winning that cup? One? Ne. Oh. Oh. それじゃ。Hmm.
What else could I do? I just search those over here in this window. こんにちは。アニマル大サーカスです。今日はここ浜北公園にやってきました。みんないい子たちなのでぜひ。へえ。こちらは熊の方、よろしければ写真もお撮りしますよ。熊と握手って大丈夫です。曲芸はもちろん、ファン今日も移動中はずっと、性格もとっても穏やかなんです。だから私の言うことはいつも聞く。ちょっと今お客様とお話。ああそうそう、カトリーヌちゃん、ぜひ触れ合っていた。ちなみにカトリーヌちゃん、いえいえ、さすがに外には出しませんよ。まあちゃんと、そうそう、あれこれ、カトリーヌちゃんが、カトリーヌちゃん、お願い。全然あんたの言うこと聞いてねえじゃねえか。あなた お願いします。なんとか。俺無理に決まってんだろ。無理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 。そもそも人間が他の生き物。こうだったらお礼はしますから。このままと言ったって。Fight the bear。 余裕余裕。私の番だ。Alright. Oh, I guess so.Fucking money. さっさと檻に戻る。すごい。だが、本当にありがとうございました。あんたの言うこと全く。でもこれで無事ショーができそうです。そういえば自己紹介がまだでしたね。俺は春日だ。団長といってもスタッフもこの子たちを連れて全国を回っているんです。全国。サーカスってでもなかなかそういうのに行けない地方の子供たちも。私もそんな初めてサーカスに連れて行ってもらった時はまああんまり儲かってないんですけどね。そうか。そうだ、春日さん、もう少しで。いや、俺は先。そうですか。それではまた今度。そいつは大丈夫ですよ。それならいいんだな。じゃあ俺は行くぜ。はい、ありがとう。やれやれ、ひどあのサーカス団、またここでショーをする。There's a good dude, and if I find him, let's get a lot of money. Who's this guy?
water.最近ちょっと痩せようかと思ってたが、本当ダイエットする。いや、実はベルトの穴が一個、このままじゃメタボコースだし、腹から引き締め。それでしたら、何見てんだ、私がお手伝いいたしますよ。お、え、お、タクスコした。お、命がけのダイエットだな。痩せるというコミジュルの無駄遣いだな。私の番ですね。ほら来いよ。セリア。くれ。やってみろ。俺の番だな。私が相手で。俺の番か。やんのか。くらえ。What the fuck? Yeah. Hit t hなっちまったか。おう。へえ。
はい。ありがとうございます。おう。ありがとうございました。Giving this man a million yen. Oh. Arigato nanu ja. Oh. What? I'm not investing in this project. I'm not going to give this man a million yen. Fucking cleaning.嫌いビビってんのか。さて、あれやめんなよ。本気出せよ。どこだ。セーレア。よろしく。
私の番です。埋めるな。立て直さねえと。おい、来た。おう。失礼しました。ねえ、
おう。あ。どうしよう。え？おう。待って。Listen here, buddy. My three fucking friends are just gonna appear out of nowhere. They're just carrying a katana. すみませんでした。ありがとうございます。いいや。
ありがとうございます。本日のツアーはありがとうございました。失礼いたしました。いやいや、中華街絡んできた男めっちゃ怖い。弱い乙女なんで。あ、お姉さん、最後にサンラートンです。そうそう、サンラートン。それでしたら中華街の入り口のお店に売ってるので。ありがとうございます、お姉さん。皆さん、ありがとうございます。ありがとうございました。春日さん、まあこれしつが、あやみも最初はすごく怖かったんで、明るくて頼りになってかっこよくて。かっこいいじゃねえか。ツアー客も最後は全員。本当ですか。あやみが頑張った。今晩食事するので。あ、そうだ、ではあの、すみません。いきなり失礼します。あやみの父です。いや、大したことはしてないっす。あの子、おっちょこちょいなんですけど、私たちに心配かけないように。でも、今日のあやみがあんなにたくましくて、人を笑顔にできる。お父さんなんて感動。お母さん、余計なこと。あいつはこれから可愛い子には旅をさせよですね。あやみとはちょっと、ああ、これは失礼。春日さん、これからも Thanks for the energy drink, man. あやみはいい両親を持ったな。ツアーガイドが。Apparently we hired her. All right, well, I'll be right back.
All right, I'm back. What else could we do to add somebody?骨が折れそうだね。キレがいいですね。私の番です。はい。外さないよ。なんだ。当たってこいよ。俺の番だな。 任務完了。 ほら、上がってこいよ。行くぞ。これで。逃げるなら今のうちだぞ。私の番ですね。うわ、やってやるぞ。ちょっとしんどいな。ほいきた。うん。決まったよ、君。見てろよ。 広い公園だな。定番のデートスポットよね。食事の後に歩いたりしたわ。
定番のゴミ漁りスポットだぜ。定番のパトロールコースだな。覗き魔がよく出る。もういいわ。What's going on? Oh. Yes. Oh. Yeah, sure. All right. Oh my god. ぶっちぎってやるぜ。ほら、妹を取り出されポケぜ。どけ、これとの俺の道だ。
All right, now I can find out. さあ、片付けるかね。 任務完了。 I'm almost out of here. ですね。
よ、やってるな。ああ、カスガ、カトリーヌちゃんのショー。そうか、今日は何をやるんだ。ええー、虎のシャルロットちゃんです。でしょ、手を出すとお手を。もちろん特別な、この子が小さかった頃から。それが何。ん、おお、どうしたの。そうかそうか、はい。へえ、ってなるの。でしょ、私くらいにもある意味外国語よりも。ど、ん、もまた今度おいで。 Of course。 こんな感じで、し、自分じゃ特に意識していない。ちなみに、シャルロットちゃんは檻を越えても、いや、さすがに外には出しません。もう、だから今日、いや、シャルロットちゃんが檻の、シャルロットちゃん、おい、相変わらず全然分かり合えてね。カスガさん、なんでまた俺な。それにあんた、動物語簡単とか言ってたよな。そんなことできるわけないでしょ。そもそも同じ人間たちだって言語の壁で悩んでるのに。こいつ自分でも何を言ってるか。やはりこうなったらお礼はしますから、お願いします。そうは言ってくさ。結局勝てると思ってんのか。私の番です。避けられるかな。俺の番だな。見せてやるよ。ザコが追い来た。とっておき。俺の番か。やってやる。さっさと俺に戻りな。シャルロットちゃん、結構人見知りなので。いや、あでもこれで大ごとにならず。大丈夫ですよ。それならいい。それよりカスカさん、もう少しでシャルロット。今日はちょっと。そうですか。一応聞くが、そいつは逃げたりし。それはご安心ください。そう、じゃあ俺は行くぜ。はい。やれやれ、今度は違う動物でショーをすると言ってたな。
Well, basically, if anyone would call the Shredder. Yeah. We'll see you next time.